Imali eningi nejele kuyozwakala. Abangaziphathanga kahle bahubhe yona eningi, bangajeqeza emuva ijele libalandele ezithendeni. Babheke intende yesandla enakekele okudla umlomo, wona ongakweleteki enganomsuka isise silambile. Sivuma ingoma sithi sifuna yona imali eningi ethe xaxa, besinethemba sizoyinqoba impi yesiguli esivalizwe thaqa. Ngale ngoma sibabone bonke behlokoma behamba, behamba njalo befinqa isibhakela beshaya elikathaqa. Leli igciwane silinqobe ngamaselula sikhulume ezindlini, sixoxa sibukana simoyizela siveza uthando nobumbano. Imali eningi nejele kuyozwakala. Iyozala nkomoni inkomo yakithi kwaZulu omnyama siyabuka. Kunyakaza inkandla kwaye kwananela izihosha zakoMsholozi. Kusuka inkonyane elincela ubisi olumhlophe eDubai uMsholozi wanyathela ngejabulisa bonke indlela yemali eningi ethe xaxa. Ungithuse ngashawa luvalo ehlangana noThobekile ongenayo imali eningi. Ophila ngethemba lokudla umhlanganiso kweyonyaka ngemali eningi. Uhamba songathi unemali eningi ngokuhlanganisa imali nethezi lomfana. Kunyakazo wakoMhlongo kobhebhe phephethekisa udweshe ehlaziya. Ubuka indlela lufifi elahlisa ithemba ngomcabango wemali eningi ethe xaxa. Asinyuke, sinyuke, siye phezulu kozayo ngemali eningi ethe xaxa. Imali eningi nejele kuyozwakala. Kuyaphithizela kuvunywa ingoma ngime ekhoneni angikho ejele. Ngisendlini engeyona ekanokusho bepheka usazoqhubeka pheke. Ngigqoke ezimadixa ezingawashiwo bewasha usazoqhubeka washe. Kukhala ikhanda egejeni ebeliyohlakulela ukudla bengaziwa inani lakho. Kunanela umholi wesifundazwe saKwaZulu omnyama kwaduma izihosha. Phela siphumele obala sifuna ukuba sejele kowefindo lasofa silahlane. Kwanyama kayipheli bavuma ingoma efanayo besilalele sibuka sicabanga. Sicabanga usuku olukhulu lokuthatha umqhele ngamavoti okuwelela kozayo. Kunyakaza amasondo ehhashi elihamba odakeni engathi lihamba kowetiyela. Ngisho ihhashi lakoKhube liwela imfula litshakadule liyothatha izindondo. Imali eningi nejele kuyozwakala. Nyoni enkulu endizela phezulu emoyeni wemsakazo siyacela. Ezethu izindlebe zicijile, amehlo avuliwe, ungasiphoxi siyacela. Sifuna ukuqopha umlando, hhayi owakoGatsheni, wedla umhlanganiso. Sifuna ukushisa inyama kuheleze umoya wengoma evunywa yibo bonke. Sifuna ukuvusa abalele ngele-12 kubaleka izinja kushunqa intuthu. Sifuna ukujabula kumnyama kuwubomvu sindawonye sivula i-gates bangene. Labo ngabanesandla ekukhulisweni kothando ngaphandle kwejele nemali. Sisazowubona unyaka omusha sisadla amabele anhlamvana sibhekile. Imali eningi nejele kuyozwakala.